No, the we just had an all-member caucus because we some members would like uh, us to gather because of the recent developments and the developments uh, from the Senate. Statements were issued wherein some, or some, or a lot of House members would want to also express and get the sentiments of other House members. So. Uh, there was a proposal uh, to come up with a House resolution uh, from uh, this August chamber, the House of Representatives. The House resolution will, filed will be filed on Monday. Monday. Maybe I, I, will, I will just wait for it to be filed on Monday to be official, yeah. So to give you an idea for the resolution, a resolution expressing unwavering solidarity. On ko na. Uh, I think on po. Okay, thank you. Okay, a uh, resolution expressing unwavering Solidarity and support to the leadership of the Honourable Speaker Ferdinand Martin Gomez romualdez and the upholding the integrity and honor of the House of Representatives in the face of intense assault from the Senate in violation of the principle of the interparliamentary courtesy and undue interference in the performance of its legislative and constituent functions so that is the uh, title of the resolution thank you mr Well, we welcome that development because that is what we agreed and have been waiting for uh, since the start of this year. They filed resolution of both houses number six, uh, and in fact, if we backtrack that resolution of both houses number six filed by the Senate president, the Senate president, Migsubiri even gave it that a timeline that they will pass it this March. So... the house we will we are patient enough in waiting for them to pass it pass it this march so maghihintay po ang house so we will come we would like to thank our counterparts in the senate for finally sitting down as what we were requesting let's bring it up to a higher level of uh, discussion particularly which is the meat of the matter the economic amendments that has to be made to help this country. The economic amendments to update that 37-year-old constitution. So, maghihintay po kami. Nagsabi naman po ang Senate President na gagawin nila to, ipapasa nila by March, so the House of Representatives will have that patience in waiting for them to transmit it to us before our Uh, holy week break. Firstly, as we have stated in the previous uh, press conference, uh, this will be the game changer. if they approve uh, the economic uh, amendments to the constitution, then there will be no more basis for the people's initiative. The our our uh, rba 6 here, uh, really is only economic amendments, No, no abolition of the senate. They are reacting, overreacting on something that is not there, and so therefore we uh, support uh, the Senate President and the, the senators. Hope, hopefully, that they are going to uh, to approve this before the Holy Week. We just have some requests to include not a final, a total, comprehensive opening of our economy. They only have three: they have uh, public utility, they have uh, education and advertising. We would like to have especially the constitutional provision on the development exploitation of natural resources. Jerry Sikat the, uh, the economist, has come out this morning that in fisheries itself, uh, we cannot bring in uh, big uh, investors on fishing, and we are a country uh, that needs foreign investments. And uh, the NEDA chief has said, uh, Mr. Balisakan, that we should open already. So our appeal to them: Why also not consider uh, development, of uh, exploitation of natural resources, and then uh, media and others that we have uh, proposed? So yeah, that's subject to to uh, what we have. So we are requesting a more comprehensive economic amendments, nothing on political amendments. Thank you. Uh, nadagdagan ko lang, oh, sorry, nadagdagan ko lang, kasi this is a welcome development, no? at uh, tayo po'y nasisihan, dahil uh, at last, no, uh, may schedule na, uh, madidinig na itong uh, RBH 6. But let me just uh, refresh the memory of everyone, that for the last several days, yung ating speaker po, ay nagpahayag, at sinuportahan po ito ng ating mga kasamaan sa kongreso, na kami po, I willing to embrace the version that the Senate will pass. Dahil po sa Senate po manggagaling yung version ng economic uh, amendment sa ating constitution. Therefore, they will be assured that we will not take up any political provision for that matter. So, again, uh, let me reiterate that the Speaker as the head of the 311 members of this house has manifested His desire to uh, embrace the the version that the senate will pass in this rbh yeah hello um good afternoon uh, on our part po actually masaya kami no dito sa nangyayari na sa senate na schedule na sila na meron silang hearing um like i said sa, uh two days ago um, in an ideal world nga, yung mga debate mangyayari sa official na kapasidad. And I think that is the beginning of that. Now, any start is, you know, just to start it is good. If it ends up in whichever mode that is uh, agreed upon by both houses, um, ang sabi ko kanina sa meeting, ang view ko don is, alam mo, minsan yung, um, yung debate mas importante sa resulta. Um, mapalitan man o ang konstitusyon o hindi, ang, ang maganda yung napag-usapan. no. So, that is our view. We already are on record as to what our views are towards this. Na, ma makikita nyo naman sa record natin yung mga pangalan namin, lahat na panindigan na, na rin namin. And we're looking forward to that happening also in the Senate. Maski ano man ang desisyon nila, Na, na, din naman, ang mga nila at ang mga stand nila you know so so you and uh, we again um, we we respect them um, a lot of them were our colleagues and uh, i think this is the start of a uh, things simmering down and you know getting back to work so we welcome it very much thank you Magandang hapon po sa ating lahat. First of all, sorry for us being late dahil uh, nagmeeting pa po yung party leaders with the speaker, then afterwards nagmeeting po yung uh, all member uh, caucus na ginanap ngayong hapon kaya medyo na late po kami. And in that meeting, of course, medyo maraming emotions, maraming napag-usapan. Uh, hindi naman natin maalision uh, given the recent events that have happened. Pero ang pinaka-importanting uh, takeaway from that uh, caucus is that, number one, the House is uh, uh, solid behind the Speaker as was relayed by our uh, senior Deputy Speaker and Majority Floor Leader in the form of uh, the resolution that will be filed on Monday. So, yun po yung una. Pangalawa, um, kahit na medyo nasasaktan yung ating Speaker, Uh, ang instructions niya po sa ating mga kasamahan dito sa uh, House of Representatives ay uh, wag nang palakihin yung issue. Tayo po ay uh, uh, magtrabaho na uh, nang sa ganon ay yung ating trabaho ay talagang pakinabangan ng ating mga mamamayan. So yan po uh, in so many words ang instructions ng ating speaker and we're very happy na ditinggin na ng Senate ang RBH6 para magawa na rin po namin ang aming counterpart dito sa House of Representatives at mapag-usapan na po ang pag-improve ng ating konstitusyon nang sa ganon ay uh, mabuksan ang ating ekonomiya for more investments, better jobs, and uh, better lives for our people. Yun lang po at maraming salamat. Uh, for, for, for that to happen, we'll have to have a total change of form of government to a parliamentary um, form of government, and, and that cannot even be done via constituent assembly. That can only be done um, by way of a constitutional convention of representatives ag elected by the people in a separate election. Um, it's very clear that this is not ano, that, this, that this is not in the table. Um, to give a little bit of his history, the um, RBH 6 in the version of the house is in, does ask for a, um, for a convention. But the reason that uh, this version of the house is, was to ask for the conversion this term was because last term, um, if you recall, um, like I said, I, I personally faced you all on the same topic also, the offer of our former sp uh, Speaker Lord was a uh, constituent assembly economic provisions only voting separately at hindi ren tinanggap so i'm thinking this term was um, okay kung hindi nyo gusto yon ay subukan naman natin tong isa so kaya yung version ng RBH6 um ng house ngayon so with the latest developments naman ang uh, sinasabi nanga is Eh kung ayaw ninyo rin ng RBH 6 namin, edi eh yung RBH 6 naman ninyo. Parang just to, parang maumpisahan na lang. Thank you. Can I say something? Yeah. Yeah, thank you. With relation to the question of uh, Tina, no? yeah. I think um, what we see is the narrative against progress and development is consistent. So, gusto nilang lagyan ng political uh, color yung constitutional amendments na pinupush ng House of Representatives. When in fact, um, on the table are purely economic amendments. Uh, this was the same argument and threats uh, posed by the Senate na sinabi na i-abolish daw sila, matatanggal daw sila. Tapos ito naman sinasabi na To perpetuate power etc etc you know it's really the same narrative being thrown uh, against the proposal to push for charter amendments but you know like what uh, jack has mentioned earlier and the, oth the other colleagues have been uh, uh, parroting since you know we we fought for this you know how long do we have to wait we're in the same level as cambodia already. we're eighth from the last. when do you want to actually realize the full potential of the country? so we're happy with the uh, development of the senate. we look forward to them having discussions quickly. Uh, let me emphasize quickly because um, Major mentioned a, a timeline earlier. although i'm quite concerned because when i heard the Um, statements of Senator Coco Pimentel, ang sinabi niya, parang kakailanganin ng mahigit isang taon to sa Senado uh, para pag-usapan. So, siguro yun ang kailangan natin malaman mula sa mga kaibigan natin sa Senado, yung timetable uh, they gave. Huh? They gave, they gave. So, we'll hold them to that. March. Yeah. Regarding... Uh, to add to that, yung sinabi kong timetable, hindi po kami nagbigay nun ha? May records na nag-issue ng statement po yung Senate President at sinabi nila, Senate President uh, Mig Subiri, na tatrabahuin nila to at they will try to to have it for March para i-transmit po sa amin. So, sa kanilang timetable to hindi po sa House of Representatives. In fact, this development is a welcome development for us. Kung matransmit nila sa amin ng March, nandito na sa amin yung bola, tatapusin namin para pwede na natin ipresenta sa taong bayan for a referendum. Pagbubutuhan na ng tao. Ngayon yung mga ibang agam-agam na may people's initiative, hindi na po magagawa yon kasi isa lang po pwedeng initiative For every five years. Now, with regards to the the suspicion that we are trying to do this to have somebody become uh, a prime minister or something, records will prove. Tingnan po natin ano yung Trinan Smith ng House of Representatives sa Senado. Hindi po yung sekreto. That those are public records. Anong Trinan Smith ng House of Representatives sa Senado? resolution of both houses number 6, authored by 302 congressmen, constitutional convention to amend the economic provision. So wala pong, wala pong, nilagay doon na political. So I do not know kung saan po galing yung political, e eh klarong-klaro po sa transmit ng House of Representatives that that is for economic provisions that we really feel that in each and every Congress, sa lahat ng speaker na dumaan dito sa House of Representatives, we're trying to push to update that 37-year-old Constitution. So, base, siguro, balikan po natin, I'm challenging those who are accusing the House of Representatives of trying to, to put in this, you know, uh, pushing for this uh, constitutional amendments or changes in our constitution to review. Pakita nyo po yung dokumento na nagsasabi na we are pushing for those type of political changes. You present. We challenge them to go and check the records of the Senate of what we transmitted. Tama na po yung istorya-istoriya at kung ano-anong uh, kalokohan. Kaya nga masaya kami ngayon. upon learning that the, ha the Senate is now going to yeah. deliberate on it. Ang tagal na po nating inihintay yan. So tama na po yung mga kung ano-anong istorya. Let's stick to the facts of what we transmitted to the Senate and we welcome the development from the Senate telling everyone in this country that they are going to discuss their RBH number six, proposing amendments to the constitutional, uh, to the economic provisions of the constitution. Yes, uh, Majority Leader, can I ask, uh, add more? Uh, to the question of uh, the, uh, the statement of President Duterte, former President Duterte, that uh, the PI will lead to uh, some people to become prime minister, and there will be some, it will be a perpetuation of power that has no constitutional and legal basis. Constitutional, people's initiative cannot change the form of government or the system of government. We are unitary, we cannot change it to federal through people's initiative because revision. We cannot also change a, uh, a uh, bicameral form of government. System is a form ito, a bicameral form of government into a unicameral form. Because the PI will only be for amendments. Now, we therefore can see that there is no basis in that, and also on the law on people's initiative, clearly amendments long. So it can never happen through this PI that there can be a change to parliamentary to have elections for prime minister. And so therefore, that is very clear. It has no legal and constitutional basis. To say that this is for, PI is for uh, perpetuation of power, of election of prime minister. So that is very clear. Thank you. I guess nasa sa akin ay microphone Um, I think uh, si Mayor Baste already gave a statement. Uh, no, Nag-statement na siya, nakita ko sa front page kanina. Um, I irerespetuhin na lang yung statement niya. No? Um, hindi na para hindi pa pa tayo maglagay ng gasolina, di ba? Sa ano. May statement na po siya eh. So, ano, ako personally, I'll just leave it at that. Well, uh, I think na supersede na yung uh, sinabi ni Mayor Baste doon sa statement niya na binanggit niya ni Kong Jack. So, I guess uh, kung na supersede na, uh, yun na yun siguro. At uh, tama, uh, instructions nga ni Speaker, huwag nang palakihin ang gulo para makapagtrabaho na tayo pare-pareho at uh, maging united tayo for the progress of the country. Let's leave it at that. What's the name Kong Jack company? Um, I think I've answered that question uh, last Monday. Was it Monday? Or yeah, Monday when we had a, an interview. But I think, yeah, you asked it. So, what's position? Because the same, no? It's um, baseless. Uh, you know, it's sad that it had to be. mentioned but you know if ku titig niyo naman po yung nagawa at performance ng ating presidente um, yun ang magpapatunay na yung mga binanggit ni Mayor Baste na lack of compassion, lack of direction, lack of love uh, i think uh, uh, has no uh, value in it given uh, the performance of uh President Bongbong Marcos in fact um For the House, we even reiterated our support for him last Monday through the resolution that was um, read out by uh, Senior Deputy Speaker Don Gonzalez. On my part, uh, I answered that also during Monday uh, press conference, yung uh, sinabi ni Mayor Baste. So ang masasabi ko lang po, ang pinagbili ni Speaker, na we will work as a team para sa ating mga kababayan Oh. Uh, Pero, uh, okay. kayo. Okay. Si Bajon, na Hindi, eh. ako gusto sagutin. Tagaminda na ako, ay. Yung dalawang taga na Ay, tatlo. Apat, apat. Yung apat taga na ako. Oh, kami. ilan ba kami taga Mindanao? One, two, three, four. Kami taga Mindanao. Bak that, that is their opinion. We don't share the same idea. Uh, ayaw namin humiwalay. Unless, paano-paano, hindi ko ma maintindihan ang statement nila. Gusto nila humiwalay kasi wala according, the last time we check according to DBM, yung isang distrito nga, 51 billion pesos, anong iiwalay? Dahil nakakuha ka na ng 51 billion pesos at yung mga ibang distrito, napabayaan nyo at uh, hindi nyo naalagaan tapos iniisip nyo, sarili nyo lang, eh, ba bakit naman gano'n? No? So, why, why, I, I, I don't, I don't see, right now, we're good and I don't see any benefit for this country, for Mindanao, to separate. Tapos, pag titingnan mo ng buo, hindi maganda sa ekonomiya, na hihiwalay yung Mindanao, may iwan eh. So, kaila, I, I still believe that we have, it, it is of more benefit that Mindanao be part of this republic. Pag umiwalay siya, madidehado pa. Eh, pa, Okay lang siguro yung mga nakakuha na ng 51 billion pesos na sa par pa sa kanilang distrito, sa kanilang siyudad. Eh paano naman yung mga wala pa? Ihiwalay nyo na. So I, I disagree with them. Good afternoon. Tinitingnan ko yung seal ng house. Tanggalan ng isang isang yun, dalawa na lang. Sunbisayas Mindanao yan, magtanggalin mo dalawa, pangit-pangit. Going back to history, alam niyo po, yung Mindanao Independence Movement, nangyari po yan sa Cagandioro, buhay pa po ako, namatay na yung tatay ko. In fact, mayroon po akong passport noon. And it was started by a former mayor, and I think member of the Bata Itirim Batasan Pambansa, na ilulons niya yun para for his presidency. Pero hindi talaga naka-take off Oo. Uh, if uh, if I'm not mistaken it was the late uh, mayor of Cagayan de Oro uh, Ruben Kanoy. And kinausap din yan tatay ko dyan. My late father was a congressman then uh, about his plans of being a president. Uh, that was his uh, slogan Mindanao independence movement. Pero hindi naka-take off po yun. As I said, may dollar pa sila, mayroon pa silang passport na gagawin yon. Pero doon pa lang, it was just only a slogan for him for running, probably for the presidency or senate. Eh, wala nang iba. Pero kung sasabihin mo pihig or talo sa releases, I don't think so. I don't think so now, uh, Mindanao. Lalo na ngayon. No? And uh, probably it's another propaganda na lang. Na dapat ginawana nila's previous administration. Bakit ngayon. So, uh, as a Mindanaoan, no? my province, Salone district, will come again. Uh, hindi papayag doon. Kasi kung talagang nila. Ang kamigin po, babalik na lang sa Visayas. Gusto ko nandun pa sa star ang kamigin. Thank you. Uh, Kong Ace, going back to history, ang kamigin po, pumasok yung mga katsila. Yung, yung simbahan po ng kamigin, kasama po sa Visayas when ginawa yung Misamis Oriental or Misamis and Cagayan de Oro, kinuha yung Kamigin as part of Mindanao. But originally, Kamigin was part of Visayas. Thank you. Ako naman, I was asked earlier about that, <coughs> yung secession na uh, move no and proposal ang aking uh, sagot ay uh, simple lang no uh, ito ay dapat pinag-aaralan ito ay hindi dapat, uh, kasi marami pong unang-una, -una, marami pong proseso ang gagawin dito. Ang usapan eh pirma lang. When you create another, uh, you remove Mindanao from the Republic of the Philippines, that would probably entail a revision of the Constitution. Uh, isn't that correct? <laughs> so ngayon, pirma lang naman tayo. No, so walana mga political provisions at the moment. Sa tingin ko, no, uh, they probably have uh, the proponents probably have uh, some idea on why they are pushing for this. No, uh, let uh, personally my opinion is that uh, I don't want to shoot it down right away because pagaralan tingnan natin, niba, uh, if this will redound to more benefits for the people, bakit naman hindi? But as it is today, e eh, medyo sa tingin ko malabo pa. Malabo pa yon. At uh, because malabo pa yan at hindi yan ang ating priority, abay, dapat siguro pag-usapan natin muna yung eh, more important uh, matters at hand. Okay, I am from Cagayan uh, de Oro, Mindanao, Republic of the Philippines. So uh, uh, the, the statement of the president, former president, and former speaker of the house. Uh, for the president, former president was six years president. In our country, there was no call for an independent Mindanao. Speaker Alvarez was but three years speaker of the house. Uh, there was no call from him, on. Uh, seceding uh, Mindanao from the Philippines. So now, they're, they're not uh, the president anymore or the speaker, and then they don't want to give a chance to President Marcos. Under back on Filipinas, he's only one and a half years. And one and a half uh, years, correct, uh, of, his of his term. No? So we, we have to give a chance to the president, and therefore, uh, any statement about uh, you know seceding, independent, independence just uh, tries to really st you know bring up you know, stoke the fire, because uh, it is also true that uh, Mindanao does not also really get uh, a big part uh, of uh, the budget, but ever since uh, Ruben Canoy, my uh, uh, my uh, mayor of Cagayan de Oro, uh, put this up. There has been presidents have been trying to be able to increase more budget, but not as what we would like uh, this to be done. So that that means that uh, we do not want independence, but we want additional budget for the land of promise. Malayo kami, we are far from the uh, centers of power and governance, and that is why now. With President Duterte and uh, Speaker Alvarez saying that, I tell you, uh, uh, many who have also felt the poverty in Mindanao has some uh, sympathy for this. But I am saying that let's give a chance to this administration with President Bombo Marcos, who is inclusive, including Mindanao, to be able to provide, uh, to give, fulfill the promise of Mindanao. And I am confident that with the president, we will be able to increase uh, more budget, uh, especially we're going to the budget process for uh, next, uh, this coming August, to uh, precisely to stop this kind of, you know, trying to, you know, um, have a heated, do you make our people, you know, go on this and think about it. Uh, to be able, through progress, through development, stop all this kind of... Uh, proposals because we we want to be strong united philippines uh, thank you Not, nothing has been filed, so uh, th I think at this point in time there's nothing well, to challenge. It's premature for the former president to file anything. What is happening now is that there are signature gathering, upon explanation to the people why we need this for change, and so uh, it becomes pre there's no justiciable question. That is the word that would bring a matter to the courts. No? What is a justiciable question? A controversy, a present controversy. yung pagpapirma, yung pagsign ng mga tao, that is the right, a right to sign. Now, wala pang petition. Pag-file na petition, premature pa rin because the petition is not, it is not sure it will be approved by the COMELEC on sufficiency of the petition. So it cannot be filed. So when there can there possibly be a filing when the uh, the, the, the Comelec will state that there's sufficiency of the petition I and mean when they declare that, they declare within 60 to 90 days the plebiscite. And then probably they will go to court and state uh, go against the executive secretary uh, to be able to stop the plebiscite. But at this time, all the cases against these political exercises are uh, uh, goes into when it is approved by the proper body uh, the com elect and so therefore we are saying that uh, premature let's wait uh, there are signatures that have been signed it will be filed they will have to have a hearing and validation of this and then uh, then uh, probably uh, later they can they can also file I am sure any petition now will be dismissed by any court and uh, thank you I, well, uh, looking naman at the, the statement, ano, um, with uh, due respect to the Senate, um, sometimes strong statements require strong answers. No? So, hindi naman nakakasakit Strong, yes, but uh, that only shows um, the, the how serious we take it.